Alhou shikimthi ani, Jisü Khristo piyeküsü ipikeu lo ninguno rapture ghile chilva, tiye ishi akuko tiqhelilo khunoqo no Jisü Khristo pesü lüthü xakulu shilve keno, Ampeu Jisü Khristo sasü amul lono küshonloni ipi ninguno tipau ghile chilva. Tipau shelo Khristo pulmo kemiqo ye ampe tsüni Antichrist yekpelo ilonani eno tipau pesü tribulation ipi ninguno chilva. Tipau shelono Ampeu Jisü Khristo no pa Ampeu no ayeghi hipau lo ideghi no kanani ipi ninguno chilva. Tipau pesü the second coming of Christ ipi ninguno chilva. Tipau shelo ovekeu pine dolo ninguno chilvekeu ye Ampeu Jisü Khristo no ayeghi hipau lo ampe qhetoni lakhi aye penani ipi ninguno chilva. Tipau pesü the millennium ipi ninguno chilva. Ishi ninguno atsani thikini chilne shi akeu ye Gog eno Magog ghishi, Gog and Magog war, eno metsüghoi keu küghakütha, the Great White Throne Judgment ipikeu ninguno chilne shi ani, eno tipau shelono atsütsü eno ayeghi kithe ipikeu ninguno chilnoni. Alhou tsa lakhi ningu gholo phisüni. Piyeküsü akedo 20 aro 7 lono 16 lo ninguno Alhou tsa lo ipi pa keu ino lakhi shi phisüni. Ampe qhetoni lakhi toveke thiu Satan ye pa kughuki lono kha qhepheve nani. Pano ayeghi cheku bidilo ashiaye akeqo ti Gog ngo Magog pishikhinke uve nani. Satan no aghüshini ye panoqo kümtsü kümqo sasü ighi nani. Panongu no ayeghi nakhalve eno akimthemiqo no achekeu eno pano kimiye chekeu phughihu suhulve. Ikemu kungugha lono ami qigheno panonguqo pitiqhive, tileno pano pishikhi chekeu tüghami huye ami eno ami chupiti akeu izülo vesüve. Khipa lo tüghashi ngo kichileu tungkupu vesüpe pa keno eno putho pucho alokupu ju panongu ye tileno pitipüzaqhi nani ipi Alhou tsa lo ipi pa keu ninguno ithulu ani. John atsa kivi akedo 8 aro 32 lo ithulu akeu ye nongu no kuchou ithi nani eno kuchou no nongu khaphe nani ipi Alhou tsa lo ithulu ani. Alhou tsa lo kuchou piyeküsü ithiveno Alhou loghu lono putosu nani eno Alhou gholo alokughuno ala ngoluve nani. Ampe qhetoni lakhi ashekha shive kethiu Satan ye ado hami ghenguno kha qhiphe nani, eno Satan no ayeghi cheku bidilo ashiaye akeqo ti Gog ngo Magog pishikhinke unani. Satan no pishikhi akeu ye pau süphami shini ye panoqo kümtsü kümqo sasü ighi nani. Satan no pishikhi luve kemiqo ye ampe qhetoni lakhi aye kipelo khunoqo no aphi ampi hipau no athoshi ilokeno tipaqo tiamliqo ke. Eno panongu ye Jisü Khristo pulmove kemiqo eno panongu no Satan no süphami shive nani. Aghüshi hipau ye Jisü no aye pe akeu Jerusalem lono shi nani. Eno ashiaye qo no Israelmi sasü aghüshi nani. Ninguno Ezekiel akedo 38 aro akedo 38 eno 39 lo ghi ithulu ani Gog eno Magog ghili. Gog ipi akeu ye aye kipeu, eno Magog ipi akeu no pau süphami. Ike Satan no aye kipemi eno süphami pishikhipe Israelmi sasü aghüshi nikeu ghili ke. Ninguno Piyeküsü akedo 20 aro 9 lo rono shiaye, kughou panongu no Israel phughi hu suhulveni keno Alhou no kungugha lono ami piqeno panongu pitiqhive nani ipi ipi pani. Gog eno Magog ghishi hipau lo Alhou no pau timi züqho shi aghüshivetsü nani, eno Satan shou tokulu shilve nani, eno Satan ye aro 10 lo ipi pa ketoi, ami zülo vesüve nani khilhi Antichrist eno kichileu tungkupu vesüpe pa keno, eno putho pucho alokupu julo panongu ye tileno pitipüzaqhi auve nani ipi ipi pani. Tino Gog eno Magog ghishi amqo akiniu Piyeküsü akedo 20 aro 11 lono 15 lo ishi ipi pa keu ninguno ithulu nani. Tileno ino aküka lakhi akuloghi lakhi metsüghoi keu eno tipau shou iqa keu ngo ishi ithulu. Ayeghi ngo kungugha pa zü lono yeuve, yeuve no ithumlave. Eno kithimi, kijemi, kitülami kümtsü aküka lakhi zü lo puthugho akeu ino ithulu, kakuqo lhaphe, eno küxümi kaku kütau ghi lhaphe puai. Kithimi ye pütüta no kiu mlape, mlapa keno kakuqo lo yepe paghi keu kiqi lono panongu qo shou kugha thabetsü. Tileino azüghi no tipau lo kithimi akeqo pesü tsüve. Akithi eno kithila yeghi tipau lo kithimi akeqo pesü tsüve. Panongu kümtsü pütüta no kiu mlapa keno tipau kiqi lono kugha thabetsü. Tileino akithi ngo kithila yeghi ye amizü lo vesüve. Amizü hipau ye akithi akiniu ke. Küxümi kaku lo khunoqo je yepukhu paghi mo keno tipaqo ye amizü lo vesüve. Aküka lakhi akuloghi lakhi metsügho keu ithulu ipi akeu pesü The Great White Throne Judgment ipi ningu ithulu ani. Eno küghakütsa hipau ye ayeghi lono shine shiamoe. Kughengu atsütsü eno ayeghi no pa zü lono yeuve ipi yepe pani ajo che khakhilo. Tipau kiqi ye küghakütsa hipau ye ayeghi hipau lono shimonani. Ninguno ajo 12 eno 13 lo hipau lo ishi ithulu ani. Kithimi, kijemi, kitülami kümtsü aküka lakhi zü lo puthugho, ajo 13. Azüghi no tipau lo kithimi akeqo pesü tsüve. Akithi eno kithila yeghi ghi tipau lo kithimi akeqo pesü tsüve ipi ninguno ithulu ani, ajo 14 lo. Amizü lo vesüve eno amizü hipau ye akithi akiniu ke. Hipau kümtsü Alhou tsa lono juaye. Kristo shou pulu move kemi. Atsütsü ayeghi phulosükeu tsala lono Gog eno Magog ghishi kutolo khunoqo no Alhou mtha no thive keno tipaqo xüpüthunye shi akeu ninguno ithulu ani. Eno ishi tiqheli hipau lo Kristo pulu mono thive kemi ghi kümtsü ghuthu lakhi xüpüthü nani eno metsüghoi keu küghakütsa hipau lono kugha thabe nani. Eno ajo 15 lo khunoqo je aküxüpu kaku lo yepukhu paghi mo keno tipaqo ye amizü lo vesüve nani ipi ninguno ithulu ani. Amizü ye piti qhinikeu aa lakhi ke, aghiche aghime aa lakhi ke, aa tipau ye piti püza qhi nani, thive ishi nanu thimla nani, eno tiye alokupu ji ghenguno ke. Mark atsa kivi akedo 9 ajo 44 lo ninguno ithulu akeu ye. Amizü tipau lo ye apithe khilemu thive chemoe, ami khilemu inheve chemoe, ikemu tiye alokupu ji ghenguno ke ipi ninguno ithulu ani. Tipau lono tsüghive nikeu ye ishi nono oküxü pesü Jisü tsüve aye, aa hipau lono oxalu nani. Amizü ye Satan eno pa papemiqo ghenguno ke, o ghenguno kumo ke, ikemu nono Jisü pesü ou xakulu shima ye, o ghengu ghi ke. No ye Jisü Kristo pesü ou xakulu shiluvelo, tisha ye amizü ye o ghenguno kumo ke, ikemu o ghengu ye atsütsü kithe eno ayeghi kithe no osaje shinani. Ninguno ighinikeu pine dolono, küpülümi ghenguno atsütsü eno ayeghi kithe ghili kugha küsaje nani. Alhou tsa chiluvekemi kümtsü khülo kümgha keu shilupeni.